Jumpa kembali dengan saya. Untuk kali ini saya mau tes dulu ya barangnya. Ini mau dikirim. Kita buka dulu, kita tes. Ini barangnya dikirim. Juragan yang baru. Rockland. Ya, barangnya mantep, murah banget. Tuh copot. Hati. Sini. Yo, singki. Yang satunya. Tes quality control, tes quality controlnya, quality control. Cek AC ini. Nah, kuwi. Sini di. Oke. Tes dulu, baru dikirim. Ada rodanya loh, ini loh. Jadi enak dibawa, nggak usah digotong. Ini apa ya? Steker tempat. Belum. Kerugian. Wilo. Apa ya ngono? Wilo lah. Wilo. Kita coba lor. Satu-satu. Cici-cici. Hai kawan dengarkan, inilah
when 69 project perform Ugra Pari